Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӗлтӗрпе ярӑнмалла-и, театра каймалла-и, ҫӗнӗ ҫулхи каникул вӑхӑтӗнчи мероприятисем пирки ятарлӑ сайтра пӗлме пулӗ. Тинӗс флотне кама илеҫҫӗ? Пӗртӑван Барановсем Сири ҫыранӗнче хӗсметре тӑнӑ. Туристсене мӗнпе илӗртетпӗр? Республикӑра туризм тытӑмне аталантарма тӗллев тытнӑ. Ҫавна май шкул программине те улшӑнусем кӗртесшӗн. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра пулчӗ. Вӑл Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ирттерекен канашлӑва хутшӑнчӗ. Унта регион бюджечӗсем кивҫене пирки калаҫрӗҫ. Бюджета шайлаштарса пырасси кашни регион пуҫлӑхӗн тивӗҫӗ. Йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерекен сӑлтавсем пирки каларӗ Дмитрий Медведев. Чӗр тавар хакӗ йӳнӗ пулни, ҫӗршыври экономика аталанӑвӗ чакни. Ҫавна пула регионсенче налук пуҫтарасси чакнӑ. Кредитсем пирки уйрӑммӑн калаҫу пулчӗ. Финанс организацийӗсенчен илнисене бюджет кредичӗсемпе саплаштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Хысна кивҫенӗн проценчӗ самай пӗчӗк. Ҫак тӗллевпе кӑҫал 310 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут ытларах. Ҫитес ҫул та ҫак хисеп сыхланса юлӗ. Шупашкарта иртнӗ ӑнӑҫлӑ бизнес стратегийӗпе тактики форумӑн тата Максим Михайлов ячӗллӗ 25-мӗш опера фестивалӗн ӗҫ-хӗлне тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Патшалӑх пурлӑхӗпе тупӑшлӑ ӗҫлесси те кун йӗркинчи чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Патшалӑх пурлӑхӗпе усӑ курса илнӗ тупӑш кӑҫал 419 миллион тенкӗпе танлашать. Ку малтан палӑртнине 2% ҫитеймест. Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен патшалӑх комитечӗн председателӗ Наталья Тимофеева палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗр лаптӑкӗсене тара пани пысӑк тупӑш панӑ. Хваттерсем сутассипе тата ӑна приватизацилессипе те лайӑх кӑтартусем. 28 патшалӑх объектне приватизацилеме тӑратнӑ, ҫуррипе ӗҫсем вӗҫленнӗ. Экономикӑра лару-тӑру йывӑр пулнӑран ҫурт-йӗр туянакансен шучӗ чакни сисӗнет. Йывӑрлӑха Раҫҫейри пур регион та туйса илнӗ-мӗн. Патшалӑх пурлӑхӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлес тесен тӗрлӗ ҫул-йӗр шырама тивет. Тара памалла е патшалӑхӑн уйрӑм ҫын тытса тӑракан организацисемпе килӗшӳ туса ӗҫлемелле. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкарта WorldSkills ятлӑ рабочи профессийӗсен тӑваттӑмӗш чемпионачӗ уҫӑлать. Республика ку юхӑма 2012-мӗш ҫултанпа хутшӑнать. Унтанпа тӑватӑ чемпионат иртнӗ. Чӑваш студенчӗсем Раҫҫейре ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнче те палӑрма пултарчӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче Бразилире рабочи профессийӗсен чемпионатӗнче Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнчен вӗренсе тухнӑ хастар ҫамрӑк Александр Ганяшвили Раҫҫей пӗрлештернӗ командин пухмачне ылтӑн медаль илсе килнӗ. Шупашкарта иртекен чемпионата 60 студентпа ҫамрӑк специалист хутшӑнӗ. Вӑл 11 компетенципе иртӗ. Халӗ Чӑваш Енре рабочи профессийӗсен сумне ӳстерес тесе Ҫӗнӗ Шупашкарти политехника техникумӗнче тата Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологипе коммерци техникумӗнче тӗрлӗ вӗренӳ урокӗсем ирттереҫҫӗ. Плиткӑпа кирпӗч хурасси, электромонтаж, веб-дизайн, шӑратмалли технологисем, парикмахер ӑсталӑхӗ, кондитер тата повар ӗҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Строительство тытӑмӗ пӗтӗмӗшле экономикӑна ӗҫлеме хистет. Кӑҫал республикӑра ҫурт-йӗр тӑвасси мӗнле шайра? Кун пирки Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин хуласемпе районсен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсемпе видеоканашлу ирттерчӗ. Строительство министрӗ Олег Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршывра кризиспа ҫыхӑннӑ сӑлтавсене пула ҫурт-йӗр хута ярасси палӑрмаллах чакнӑ. Анчах тӗрлӗ муниципалитетра кӑтарту тӗрлӗрен. Шупашкарпа Ҫӗрпӳ хулисенче, Шупашкар районӗнче иртнӗ ҫултинчен те ытларах ҫӗкленӗ. Ялсенче уйрӑм кил-ҫурт лартасси самай чакнӑ. Ҫавна май тӗрӗслевсем ирттернӗ. Нумай тӗслӗхре граждансем налук тӳлесрен пӑрӑнса ҫурт-йӗр хучӗсене вӑхӑтра хатӗрлесе ҫитерменнине асӑрханӑ. Вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк вӗҫӗччен виҫӗ ҫултан аслӑрах ачасене пурне те шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтерӗҫ. Канашлура хӗллехи кану пирки те калаҫрӗҫ. Тӗнчери пӑтӑрмахсене пула ют ҫӗршыва каякансен йышӗ икӗ хут чакма пултарать. Ҫавна май хамӑр тӑрӑхри канӑва йӗркелемелле, терӗ Алла Салаева вице-премьер. Ҫак тӗллевпех кӑҫал хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче республикӑра чылай мероприяти иртӗ. Вӗсем пирки ятарлӑ сайтран пӗлме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков. Раҫҫейри туроператорсен ассоциацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗллехи каникула ҫӗршывра пурӑнакансем Краснодар тӑрӑхӗнче, Санкт-Петербургра, Мускав облаҫӗнче ирттересшӗн. Ҫавӑн пекех Кавказа, Аслӑ Устюга ҫитес шухӑшлисем нумайланнӑ. Вӗсем сывлӑха ҫирӗплетме, экскурсире тавра курӑма пуянлатма тӗллев лартнӑ иккен. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пӗрремӗш Петӗр патша, иккӗмӗш Кӗтӗрне патша, Александр Пушкин поэт, Николай Карамзин историк тата ытти паллӑ ҫынсем пулса курнӑ. Хӑйсен ҫул ҫӳрев очеркӗсенче Чӑваш Ен килӗшнине палӑртнӑ вӗсем. Юлашки вӑхӑтра ҫӗршывра канакансен йышӗ ӳсни палӑрать. Чӑвашсем Хусана, Йошкар-Олана канма ҫӳреҫҫӗ-мӗн. Пирӗн пата килекенсем республикӑри санаторисемпе курортсене, кану базисене суйлаҫҫӗ. Ытларах чухне Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр хулисене, Ҫӗрпӳ, Шупашкар районӗсене ҫитсе курма тӑрӑшаҫҫӗ. Нумаях пулмасть Австри компанийӗ Шупашкара туристсене илӗртмелли проектпа паллаштарчӗ. Специалистсен шучӗпе, чи малтанах хӑйне евӗрлӗ палӑксем пулмалла. Тӗп хулари центр илӗртӳллӗ, таса курӑнмалла. Виҫҫӗмӗшӗ суту-илӳ лайӑх аталанмалла. Туристсем асӑнмалӑх тӗрлӗ япала туянма юратаҫҫӗ-ҫке. Унсӑр пуҫне кафесен тата ытти кану вырӑнӗсен хӑнасене тараватлӑ кӗтсе илмелле. Тӑваттӑмӗшӗ экскурсисем кирлӗ. Австри компанийӗ Шупашкара ҫак енсене кура хакласа виҫҫӗ паллӑ лартнӑ. Ҫӗнтерӳ паркӗнче, Атӑл таврашӗнче, Шупашкар 500 ҫулта паркра тата Йӑлӑмра кану вырӑнӗсем йӗркелеме май пурри ҫинчен каланӑ. Ҫавӑн пекех вӗсем шоколад тӗнчи йӗркелеме сӗннӗ. Константин Ивановӑн Нарспи хайлавне тӗпе хурса хӑйне евӗрлӗ ҫул хатӗрлеме те сӗннӗ. Ача-пӑча туризмне аталантаракан канаш пайташӗ Татьяна Козловская ҫул ҫӳревсемпе ача чухнех кӑсӑклантармаллине калать. Республикӑра курмалли чылай. Тӗрӗ музейӗ, Чапаев палӑкӗ, Шуршӑлти космонавтика музейӗ. Вӗсем пирки шкулта уроксенче вӗрентмелле. Чӑваш Республикин вице-премьерӗ Алла Салаева республикӑра туризм тытӑмне аталантарас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Музейсене вӗрентӳ программипе ҫыхӑнтармалла. Кӑна кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче пурнӑҫласшӑн. Унтан музейсемпе паллӑ вырӑнсене Раҫҫейри туризм программине кӗртесшӗн. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов, Олег Кикимов, Республика. Анне, ҫемье ӑшшине упракан, ҫак тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫланакансем сахал мар. Вӗсенчен пӗри Етӗрне районӗнчи Нина Кириллова ӗнер вӑл Раҫҫейри пин-пин анне пекех ачисемпе мӑнукӗсенчен саламсем йышӑнчӗ. Мӑшӑрӗпе 50 ҫул ытла ҫумма-ҫумӑн пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Виҫӗ ача ҫитӗнтернӗ. Паян сакӑр мӑнукӗпе вӗсен вунӑ ачине ҫитӗнтерме пулӑшаҫҫӗ. Нина Поликарповнӑпа Алексей Алексеевич пӗр ялта ҫитӗннӗ. Салтакран таврӑннӑ каччӑ хӑй юратӑвӗ пирки килӗштернӗ хӗрне пӗлтерет. Тепӗр ҫур ҫултан вара ялта туй кӗрлет, ҫӗнӗ ҫемье ҫуралать. Алли лаппи ҫинче ҫӗклесе терӗп Ҫавӑн пекех пулчӗ вара? Ну, вӑрҫмалли пулса та каҫалӑх. Вӑрҫмаллисӗр пулмасть ӗнтӗ. Ара, пурнӑҫра. Пурнӑҫра чапа, вӑрҫмалли нумай тупнӑ. Вӑрҫмалли мӗнле пулӑп? Так, ӗҫе витереймесен ӗҫе чухне так. Ӗҫӗ пӗтмест. Уйра пулсан паранне кӑлармалла. Ачисене те пӑхмалла. Ӗҫӗ чӑнах та нумай та йывӑр пулнӑ. Кирилловсем иккӗшӗ те ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра ӗҫленӗ. Нина Поликарповна ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Алексей Алексеевич 46 ҫул строительство бригадирӗ пулнӑ. Алли пур ӗҫ патне те ҫыпӑҫнӑран ялти ҫынсене те пулӑшсах тӑнӑ. Кӑмака тумалла-и, ҫава туптамалла-и, йывӑҫран кирлӗ хатӗр-хӗтӗр касса кӑлармалла-и, ял ҫыннисем ун патне утнӑ. Вӗсен ҫемйи пирӗн ялта сам ӗҫлекен ҫемье. Ӗмӗрлӗпе ҫапла ӗҫлесе ҫапла тума пултараҫҫӗ. Ири-тавра карти-хурри ҫурчӗ таврашӗ пурте тирпейлӗ вӗсен. Хӑйсем те питӗ кӑмӑллӑ. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр Кирилловсем алӑ усман, малашлӑхпа пурӑннӑ. Виҫӗ ача ӳстернӗ, вӗсене мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канури мӑшӑр мӑнукӗн ачисене ӳстерме пулӑшать. Библиотекӑра, клубра пӗр мероприятисем тӑватпӑр. Ҫавӑнпа вӗсем чӗнсессӗн кӑштах систерсенех уже чупса ҫитеҫҫӗ. Тутлӑ кукӑль пӗҫерсе хӑваратпӑр. Мӗн те пулсан ҫумне чиксе ҫапла хӑналатпӑрса. Ял кунӗсенче вӑл ӗлӗкхи чӑваш тумне тӑхӑнса тухса ну, аваллӑха асилтерет. Юрӑ юрласа парать. Ҫирӗп ҫемье вӑрттӑнлӑхне Кирилловсем пӗр-пӗрне хисепленинче, ӗҫре, ачисемпе мӑнукӗсенче кураҫҫӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн юратнӑ ҫын хаклӑланса, туйӑм вӑйлӑланса ҫеҫ пырать теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Пирӗн ҫӗршывра тинӗс пехотине йӗркеленӗренпе 310 ҫул ҫитрӗ. Ҫар тивӗҫне унта пурнӑҫласси чыслӑ та мухтавлӑ теҫҫӗ Муркаш каччисем. Артемпа Антон Барановсем тин ҫеҫ салтакран тӑван килне таврӑннӑ. Ҫирӗп пӳллӗ, ӑслӑ-тӑнлӑ, тӑрӑшуллӑ та патвар пулса ҫитӗнтернӗ пӗчӗкренех Артемпа Антон Барановсене. Ҫулталӑк каялла йӗкӗрешсене тӑванӗсемпе юлташӗсем президент полкне ӑсатнӑ. Анчах та шӑпа пӳрнипе вӗсем Севастопольри 810-мӗш уйрӑм тинӗс пехотин бригадине лекнӗ. Тӑватӑ уйӑх пӗртӑвансем Сири ҫыранӗнче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ, Раҫҫей карапӗсене сыхланӑ. Эпир тинӗс пехоти лексе пире тинӗс пехотинче служить тусан пире ярӗҫ Сирине командировкӑна. Сирине ярсан унта Средиземное морьна. Ҫитсен ӑшӑ 35 градус пулса. Эпир сирне ҫитсен пӗрремӗш кунсенче хӑрамалла пулнӑ. Унта кашни ҫынни автоматсемпе ҫӳреҫҫӗ. Веҫех сирпӗнет пӗтӗм горизонтра. Ҫав йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсен хыҫҫӑнтарах вара эпир хӑнӑхрӑмӑр ҫав сирпӗннисене. Ӑҫта эпир, унта ҫитӗнӳ, тенӗ тинӗс пехотин ялавӗ ҫинче. Хура берет тӑхӑнма нумайӑшӗ ӗмӗтленет пулин те ҫак мухтавлӑ бригадӑна лекме питӗ йывӑр. Йӗкӗтсен ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухма тивнӗ. Кунта патвар сывлӑхлӑ, вӑйлӑ шӑмшаклӑ, спортпа туслӑ, вӗренӳре малта пыракансене ҫеҫ илеҫҫӗ. Ҫар тивӗҫӗсем те тинӗс пехотинецӗсен анлӑ. Вӗсен ҫӗршыв чиккисене сыхламалла, стратеги тӗлӗшӗнчен пӗлтерӗшлӗ объектсене хӳтӗлемелле, тинӗс ҫар операцийӗсене хутшӑнмалла. Эпӗ шу тӑрӑх ишсе ишекен танкпа корабльтан тухса десантироваться туса ҫӗр ҫине парашютсемпа сиксе питӗ интересно пулса. Уйрӑмах кӗҫӗн сержантсемшӗн вӗсен амӑшӗ Лариса Вениаминовна савӑнать. Ывӑлӗсем ҫулталӑкра ҫитӗннӗ, патварланнӑ. Халӗ вӗсен кӑкӑрӗсем ҫинче инҫе ҫӳревшӗн спортсмен-салтак паллӑсем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ те вӗсене алла ҫыхмалли сехетсем парса чысланӑ. Ҫулталӑк каялла ӑсатса ятӑмӑр ӗнтӗ Антонпа Артема ҫара. Халь килчӗҫ вӗсем. Питӗ хытӑ кӗтрӗмӗр. Кайсан ӗнтӗ кулянтӑмӑр, пӑшӑрхантӑмӑр. Тепӗр чух ҫӗр ҫывӑрмасӑр та шухӑшланӑ. Халь ӗнтӗ веҫех йӗркеллӗ, кӗтсе сывлӑх пултӑр. Ачасен халь малалла ӗнтӗ мӗн ӗмӗтленнисем ӗмӗтленсе пыччӑр. Барановсен йӑхӗнче кашни арҫын салтак атти тӑхӑннӑ. Вӗсен аслашшӗ те, ашшӗ те моряксем пулнӑ. Ывӑлӗсене те пӗчӗкренех аслисене хисеплеме, спортпа туслӑ пулма, тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме, пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме хӑнӑхтарнӑ. Артемпа Антон ҫар ретне тӑрса ҫӗршыва хӳтӗлесси сӑваплӑ тивӗҫ пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫак пурнӑҫ тӗрӗслевӗ витӗр ӑнӑҫлӑ тухнишӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Пачӑшкӑ сӑмахӗ кӑларӑм Чӑваш наци радио эфирӗнче тухма пуҫланнӑранпа 5 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа унӑн йӗркелӳҫисем куракан валли пуян та тӗрлӗ енлӗ программа хатӗрленӗ. Радио уҫӑлнӑ-уҫӑлманах эпир унта православи кӑларӑмӗсем хатӗрлеме тытӑнтӑмӑр. Чи малтанах «Чӗрӗлӗх ҫути» кӑларӑм йӗркелесе ятӑмӑр. Вырӑсла передача та тухатчӗ, «Символ веры» ятлӑ вӑл. Чӗрӗлӗх ҫути кӑларӑм тухса пырать пирӗн пачӑшкӑсенчен тӗрлӗ священниксенчен интервьюсем илетпӗр, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа кӑтартатпӑр. Пачӑшкӑ сӑмахӗ передача тӳрӗ эфирта тухать. Кунта шӑнкӑравлакансем кӑсӑклантаракан ыйтусене тӳреммӗнех уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Ҫак тӗлпулӑва та радио итлекенсем ыйтнипех йӗркеленӗ тесе пӗлтереҫҫӗ радио редакторӗсем. Ҫавна май тӗлпулӑва священниксем, культура ӗҫченӗсем, радио итлекенсем, тӗн училищин студенчӗсем, журналистсем хутшӑнчӗҫ. Эп ку радиона ӗнтӗ юратса кам юрлаканнисене пӗлме, паллама тесех килтӗм. Ытла ҫепӗҫ юрлаҫҫӗ-ҫке. Чирлӗ ҫынна сӑмахӗсемпе чӗртеҫ. Ирхине радиопа ҫывӑрса тӑратпӑр. Ҫывӑрма выртатпӑр радиопа. Мӗн радиона итлесе пӗтермесӗр ҫывӑрма выртман ӗнтӗ. Ну, ялта часто выртаймастпӑр ӗнтӗ выльӑхӗсемпе те халь Пачӑшкӑ сӑмахӗ урлӑ эпир Турӑ сӑмахне итлетпӗр, Турӑ законне вӗренетпӗр. Вӗсем пире ырӑ пулма, таса чун-чӗреллӗ пулма, ӗмӗр тӑршшӗпе тӳрӗ ҫутпа, тӳрӗ ҫулпа утса тухса хамӑрӑн лӑпкӑ пурнӑҫа ирттерме вӗрентет. Мероприяти вӑхӑтӗнче радио ӗҫченӗсем передачӑна хутшӑннӑ священниксене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Фойере вара православи литературин куравне те йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Михаил тата Ольга Садовниковсен куравӗ уҫӑлчӗ. «Вырӑс кӑкшӑмӗ» ятлӑ проектра тӑмран ӑсталанӑ кӳлепесемпе паллашма пулать. Тӑмран ӗлӗкренех тӗрлӗ чашӑк-тирӗк ӑсталанӑ. Унта кӗрпе-ҫӑнӑх, сӗт-ҫу упранӑ. Анчах та вӑхӑт иртнӗҫемӗн пластмассӑпа, кӗленчепе, металпа ытларах усӑ курма пуҫланӑ. Тӑмӑн паха йышши материалӑн чи сумне каялла тавӑрма шутланӑ. Садовниковсем Ункӑри ташӑ видеоклип хатӗрленӗ. Унта хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Вӗсем пултарулӑхӗпе 3 миллион ҫурӑ ытла ҫын киленнӗ. Малалла вӗсем хӑйне евӗрлӗ пьеса лартма та шутланӑ. Ӑна вырӑс амфорине халалланӑ. Курава шӑпах ҫак пулӑмран уҫрӗҫ те. Паллах, айккинчен пӑхса тӑракан ҫынна тӑмран тӗрлӗ кӳлепе ҫавӑрттарма ҫӑмӑл пек туйӑнать. Анчах та кашни ӑстан хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур. Раштавӑн 5-6-мӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Михаил Садовников арт-семинар ирттерӗ. Унта керамикӑпа мӗнле ӗҫлемелли ҫинчен каласа парасшӑн вӑл. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.